Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul DFO office li bomb khangok chi VIP eina kasāna chihaira. Seikhor Village Authority na NPF candidate Ram Muivahwui election campaign rungmihaira. Ajawui election phase khareli contest sākida khalei candidates bing tangkhaiva crorepatis na chidalei. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Ajahon DFO office Phungreitang Ukhrulli bomb khangok chi Volunteer of the Innocent People of Naga, VIPN wui otsakna da tharkhami shokhaira. Otshot chi yaruina phap matangwuikhavai da tharkhami kashokli VIPN na kahāng Ukhrulwui DFO Kuira Shangngamna ot mashungda masāthura, michang mikhai sālaga leida leida yaruina complaint rāya kaji hi hānga. Chieina ngasoda ithumwui kharar ngahong mashimānranu da ngākhuikhavai sāda khalei atamli Ukhrul District border pamli thing timber tateklaga lei sāngasakda khaleiwui maramli phap tāngarumda ngasankhavai hānglala DFO china mangahānkāmithuwa chiya. Hiwui vang mashokngasak khangai bomb khangok chi shokngasak kahaina da VIPN na kapishoka. Hāngkahai maram chi kathākwui alungli DFO china VIPN li pao mamirākha shimli ranu, office li ranu, kali kalikha ranu, laibak shimeikhar kaji otshot rāshoklala mashā kaja DFO china phungra kaji hila group china hāngmathinmihaira. Ukhrul Border Forest pam yaiteklaga lei sāda khaleibingnala kathākwui alungli ngasāmhaolu kaji hi group china hānga. Maram hili kazang aruirui ot sāda khaleibingnala VIPN li pao milu da pohaira. Poda khalei chili matheimiakha kasak samphangra kajila hāngsanga. VIPN da zat kasā chi ajawui eina S George na thānda Revolutionary Organization Naga Socialist of Kangleibak, NASOK da zathaora chi. Group china pao khamili kahāng WESEA na cover kasā revolutionary saikoralila NASOK na cooperation mira kaji hi hānga. Ngalei hili independent sovereignty khuirākhavai saikorana khangachon milu kaji hila group china poya. Ajawui Manipur Legislative Assembly election li zangda khalei Naga candidate saikorana kathākwui alungli party wui line khuilu kaji hila hāngda group chili pao maphāvākha Naga traitor na da election wui thili markhamei action khuihaolapai kaji hila group china hāngsanga. Seikhor Village Authority na NPF candidate Ram Muivahwui election campaign rungmihaira. Ayang ngathor Seikhorwui headman eina Hangva Wungnao kala Women's Society, Youth eina khawui NPF party unit na ngahotda pamngarumhaira. Ajawui assembly election hili NPF wui minganing Ram Muivahli yarui miphu saikorana katommikhavai hāngsangngarokda meeting li taship tarip ngachangsanghaira chi. Seikhorli kazip kahai thili Ram Muivahwui team china Hungpung kaziphunglila election campaign vākhuikāda tang chiwui chairman Shimva Shinaolong, Youth Society kala NPF party unit china mathālāk eina ngarokkhuimihaira. Langmeida ngazin kahum tanglila campaign vākhuikāda tang chiwui chairman na thānda Ram Muivahli ningkha yangkha sāda katommisāda yarui phayamvawui mangāli ngavaosangmihaira. Ajawui election phase khareli contest sākida khalei candidates bing tangkhaiva crorepatis na chidalei. Candidates bing china affidavit thākasang chi mayar khayang athishurda candidates mashingwui akhum 53 na crorepati ngasāda leida hānga. Phase kharewui vang candidates 173 na affidavits mikasangli candidate 91wui assets crore 1 langserda lei chiya. Hāngda khalei hi New Delhi based NGO Manipur Election Watch and Association for Democratic Reforms, ADR na mayar yanglaga theikakhui kahāngna. National People's Party na atoli zangda party chiwui candidates 27wuili average assets lupā 3.48 crore mankāda leida lei chi. BJP candidates 38wui average assets lupā 2.84 crore man leida lei kala JDU wui candidates 28wui average assets lupā 2.67 crore manwui leingarokda lei chi. Congress candidates 35wui average assets lupā 1.93 crore man leidalei. Kala Keisamthong constituency li independent candidate sāda contest sāki kajiya Sapam Nishikanta Singhwui assets lupā 29 crore man kada awuina chungmeikapda leiya chiya. Lakhavak Sekmai SC constituency li NCP wui Ningthoujam Popilal Singhwui assets akhala maleimana chiya. Candidate 37wui pending criminal cases leiya kaji declare sāhaira. Chiwui ngachaili akhum 16 va serious kasā case na chiya. Phase khareli kazang candidate 133 kaja akhum 77na graduate sākahainaobingna da hānga. Tripura shong environment wui vang phaningda electric auto rickshaws shichin khavai ngarānhaira. Chiwui vang Tripura sorkarna Karnataka wui eina electric auto rickshaws 150 lokhuihaira. Environment wui vang mang maningla e-rickshaws kasing china khaung khavā aman matāmeimara da kasāna. Maram hi Union Ministers of State for Petroleum and Natural Gas Rameshwar Teli na awui official Twitter handle lila kapida, Tripura wui West District li khalei Jirania li shichin khavai Karnataka wui eina e-rickshaw bing chi phungung rat leida ringkaphā phongshoka. Electric auto rickshaws chi tarākha leihaiakha Tripura li aruihon shichinda khalei thaora eina kazat auto rickshaws bing chi shinser haipai kajila Transport Department official akhana hānga. BJP wui vang Union Minister Smriti Irani state hili ungzangda Lamsang eina Wangkheili kasā rally li ungmatuiya. Congress kathāna Rahul Gandhi li mashur alu, ana awui party khalattali mathānngailaga kathāda yaruili thānra khala da Irani na hāngkhuiya. Kaphā kathāna mathāla Rahul Gandhi na kasak atamli awui mibingli chihohaida party mathānluimara da resign sākahaina kaji hi hāngda Rahul Gandhi na Congress li shitkasang maleiakha nathum yaruina kathāda party chili chihānpaira khala da Irani na hānga. Toilet mathāda maleimada kayāng khareili ayar khavāwui kasak Congress na theikha party china khikha masāmimana da Irani na hānga. Kha Biren na kathān BJP sorkarna state hili toilet 1.5 lakh kada semmihaira da Minister Smriti Irani na hāngsanga. La conflicts khaleila Biren na chingri eina chamna khuikhavai sāya da Irani na masotmiya. Wangkheili kasā rally lila vāzangda Irani na traditional dance kasālila vāzanga. Elections wui vangda hoardings kala billboards hi kathāthā sorkarwui ngaleili haikakā maramli Manipur High Court na chiza khami athishurda sākhavai Imphal Municipal Council wui Executive Officer na yangsangra da court li affidavit misanghaira. Hoardings, flexes, signboards kathā authorize masāla khaningkakā chi khuishok khavai state authorities matailak eina police department na municipal corporation li ngachonra da hānga. Elections banners, hoardings shongfali haikasā khuishok miser kahai thili authorized hoardings advertisement khuitāser haolu kaji hi chishat mikahaina chi. Kha aruirui Chief Electoral Officer wui advertisement makhuitāranga chi. Kha COVID appropriate behavior theithangmei khavai yaruiwui vang hoardings, advertisements, display boards haimika da achā kachāng Chief Electoral Officer na Imphal Municipal Corporation li khamayā pokahaina. Langmeida chikathā advertisement chiva social message yaruili khanmet miki kachibingli tamchithei khavai kasāna da Chief Electoral Officer na hānga. Election wui vang law and order kala confidence building measures khuida khalei hili authority na lupā crore 100 langdawui otman tukhuihaira chi. CEO Agrawal na kahāng lupā 84.7 crores manwui nisha ari arai poppy tukhuila cash eina lupā 1.475 crore kada seize kasā samphanghaira chi. State li arms deposit kasāla 80.53% kāhaira. 2017 assembly elections atamliva 59.76% mangna licensed arms rāmisanga chi. IMFL DIC zam tukakhuila chungsanghaira. Kala SST, Police Department, Excise Department eina State Tax Department ngasher ngaroklak eina leiya da Agrawal na hānga. Achā kachāng tarik 8 thang state election ngavao kahaiwui eina FIRs thākasang 45 kāhaira da CEO china hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul DFO office li bomb khangok chi VIP na kasāna chihaira. Seikhor Village Authority na NPF candidate Ram Muivahwui election campaign rummihaira. Ajawui election phase khareli contest sākida khalei candidates bing tangkhaiva crorepatis na chidalei. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahai zimiksho ngasāseranu.